Croeso i Klep Trep. Does neb yn y swyddfa ar hyn o bryd. Felly gadeiwch neges. Rôl y don. Hei Griff, Griff Lynch sy'n yma, gobeithio bod chdi'n oce. Jyst gadael ti wybod, mae rhaglen Saron yn barod i fynd, mae'n edrych yn gret. Mae'n mynd allan am hanner awr wedi 10 nos iau yn hytrach na 10 o gloch, jyst gadael ti wybod. A briliant, dwi wedi mwynhau gweithio efo chi, oedd o'n ffantastig. Diolch fawr ti am dy gydweithrediad. A cofio fi at Daf, oce, hwyl ti, dra.